like, subscribe, and get notified. BJP State President Damu Naik expressed grief at the death of 25 persons in the Birch nightclub tragedy at Arpora on Saturday. He said the accused should be duly punished. No one has the right to play with lives of others for money. Anyone who is involved, no matter how big he is, should be punished, Naik added. एक दुर्दैवी घटना आसा आनी ताजेर आमी बी दुख्ख व्यक्त केल्लें आनी अशी घटना जावची न्ही आनी त्या खातीर जे कितें कायदे न पाळटात आनी कित्याक कितें करतात तांकां योग्य ती शिक्षा जावपाक जाय जावपूच जाय ऑफिसर जो कोण तातूंत ऑफिसर दोशी आसा जो कोण तातूंत भितर दोशी आसा तो केदोय व्हडलो मनीस आसा यू शूड बी कोणी आसूं यू शूड बी बिहायंड टॉप IPS ऑफिसर कोणी आसूं हांवें जगले शब्द म्हटलें कोणी आसूं कोणाच्या जिवा कडेन कोण खेळपाक शकना तेजें व्हडलें हें जाल्लें आसा म्हणजे लोकांचे जीव वाट जाल्ले आसा जिवा कडेन खेळप हें बरोबर न्ही पयशांक लागून किंवा हाका लागून आमचें नांव घाण जाता आनी कसले कडेन भितर लोकां भितर संभ्रमाचें वातावरण गोंय एक जें बरें सुंदर गोंय माणकुलें गोंय म्हणटा ताजें नांव हे काही जे ऑफिसर्स आनी बाकीचे हे जे ज्या गोष्टी करतात तातूंत अशे खुबशे IPSांची कंप्लेंट्स गोंयांत येता सरकार म्हणून जे कितें आसा ते योग्य तितून तांच्यांनी कारवाई करपाक जाय आनी ते करतले. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.